today's video mga kulira is manglimas mi. Dili ko maglimas mga kulira mo. Adto ra jud ko kay kabalo ko nang limas ang akong amahan. Kabalo mo anang manlimas mga kulira. Ang tugon say tawag dira sa inyo mo na siyang sasapa kana bang pahubson nya makakuha mo og mga isda pero hago kay siya nga proseso mga kulira. Kay liman ka mga kulira ang unang gid buhaton ninyo ana is inyo panang alihan ang sapa kay para dili makadaloy ang tubig kay lisod pero manglimas mga kulira nga naay pay tubig nga kusog kaayo ang kuan sa tubig na lisod jud kay manglimas ana mga kulira. Nya kasagaran di ang mga ginaalian na sa akong amahan mga kuliras kanang tumbang nga saging nya mga siot-siot or unsa pa diraam nga kahoy-kahoy nya ginabutangan na niyag lapok mga kulira para mapundo jud dira ang tubig dili dayon makadaloy. Ang kailangan pa jud ani og manlimas mga kuliras abtik jud mo kay para og dili mo absent sa tubig kay og maglangay-langay mo mga kulira ma-absent mo sa tubig mo buton ang tubig dito mga kulira ma-flood away na. Grabe kahago gyud ani pagpanlimas mga kulira kay inyo pa nalimpyuhan ang sapa kay para makalimas mo og tarong inyo pahubson sige mo kuan sa tubig kana hago na kayo kulira sakit kayo sa abaga. Pero worth it man pud kayo mga kulira kay lamian man pud kayo ni nga mga isda klase-klase nga isdang makuha dira mga kulira ni kasili, ayawan, milda fish, bajuju or unsa pa dira adaghan kayo nga isda kulira. Maayo gani kulira kaninindot na ang panahon kay pila na jud kaadlo nga sige inulan diri sa amo kay ila na jud ni ginaplano nga manglimas gyud sila nya lisod man pud kayo kusog kayo ang daloy sa tubig manlimas maapsan gyud mo mga kulira dili gyud mo kapanglimas og taro. Sa tinuod lang mga kulira kapila na jud ko nakatry anig pangpanlimas kay ang ako mahanilig gyud kaayo ani dili gyud pwede nga dili ko mooban kay malingaw jud ko magtan-aw sa mga isda mga kulira abtik ayok ana mo hapa basta ang kulira gyud hastang kalapok ang isda tadad na kulira basta ako ang mohapa dili man pud nimo kayo ma-feel ang kahago mga kulira kay malingaw man ka nya worth it kaayo kay daghan kayo mo mga kuha na lamian pag gyud kaayo lami ni siya sa luto nga gata kulira kanang daghan kayo sili pwede man pud siya ununan pero mas gunahan jud ko anang gata. So mga kulira nag-decide nang ako mahan nga manguli na sila kay kapoy na pod and then nibuto na pod ang tubig nga ilagi ali dito kulira lisod na kay maglimas kay paspas na kayo ang tubig maabtan na sila. And then kining ilang mga kuha mga kulira is kinaugmaan pa nilutuon kay mga ligo man lagi mig dagat mo nang ugma pa lutuon kay parang bambaw na pud sa dagat agi kulira tumbag yun ang bahaw ani ba.